Kesal ke utan ngerunut ruso, ruso di batu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar Mang Cek Bicek? Apo kabar Mang Cek Bicek? Panggih lagi kito sami kulo, Cek Ya, di Budayo Kito. Ketemu lagi kito samo aku, samo Cek Ya di Budayo Kito, tepatnyo belajar bebaso. Mang Cek Bicek, dinten niki kito ayun belajar kelap damel, nggih. Kito ayun belajar kelap damel. Napi kelap damel niku? Kelap damel niku wentenlah kelap yen nunjukke damelan. Dadosnyo kato kerjo niku adalah kato yang nunjukke pekerjaan. Ya. Napi ciri dari kelap damel niku? Ciri yen bungaran yang yen pertamo. Kelap yen didokeni, ya, dengan kelap ayun. Ampir, sampun, sedeng. Ya. Napi contohnyo? Kelap damel nedo, kato kerjo makan. Kulo ayun nedo. Make kelap sedeng. Kulo sedeng nedo besami sema kulo. Saya sedang makan bersama suami saya. Kulo sampun nedo, saya sudah makan. Kulo ampir nedo. Dadosnyo kulo, saya hampir makan. Dadosnyo dereng makan, ampir makan. Sampun, sedeng, ayun, ampir. Contoh liannyo, kesa. Kulo ayun kesa ke Lombok. Saya akan pergi ke Lombok. Kulo dereng kesa ke sekolah. Saya belum pergi ke sekolah. Kulo sedeng kesa ke pasar. Saya sedang pergi ke pasar. Ayun, sampun, sedeng. Kulo ampir kesa ke Jakarta. Saya hampir pergi ke Jakarta. Nah, nggih. Nah, niku napi? Ciri. Nah, contoh liannyo. Nedo, kesa, tilem. Mak niki dikit, nah, contohnyo tilem. Kulo ayun tilem. Sebab sampun ngantuk. Aku nak tiduk sebab sudah ngantuk. Kulo dereng tilem. Saya belum tidur. Nah. Kulo sedeng tilem, oh, nan angsal je. Sedeng tilem ngomong, bekelap je. Kalu ayun je. Kalu sampun je. Kalu napi? Sedeng, sedeng. Ya. Kulo ampir tilem. Nah, je, nano napi-napi kulo ampir. Dadosnyo dereng je, kulo ampir tilem. Tapi nano nano dades, tapi tidak jadi. Sebab niko nganggu kulo. Nah, sebab kamu mengganggu saya. Ya. Api lagi contohnyo? Nedo, kesa, tilem. Contoh liannyo nulis. Kulo sedeng nulis. Kulo sampun nulis. Serto liannyo, Mang Cek Bicek, katan je. Kata liannyo, mungkin kito nyambung lagi nje. Dadesnyo kelap damel nje. Ya, insyaallah kito sung ciri liannyo dari kelap damel niku. Niku saos, Mang Cek Bicek. Terimo kasih perhatiannyo. Insyaallah kito panggil lagi. Salam budayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkillah kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso. Kulo yen ayun ngajari niko.